Bak saboh uroe Nabi Musa teungoh geujak-jak dak surah geutanyoe, teungoh geukeuliléng-keuliléng nanggroe. Nah, jadi deuh kalon lé Nabi Musa na sidroe aneuëk muda iduek bak bukét meudoá ibeuet jaroe cukôp manyang. Ibeuet jaroe cukôp manyang, imeudoá bak Allah iklik. Geukheun lé Nabi Musa, "Ya Allah, neuteurimong keudeh doá aneuëk muda nyan. Cukôp yakin meudoá, ya Allah." Geuwahyu lé Allah, "Ya Musa, andai kata aneuëk muda nyan, hai Musa, ibeuet jaroe trok u langét, iklik musôk-musôk, rusak dada-dada, ru ie mata, nom bumoe nyoe, sunggoh lôn han lôn teurimong doá jih." Geutanyong lé Musa, "Ya Allah, peue jeuet meunan, ya Allah?" "Meunoe, hai Musa, peue tateupeue lé gata, hai Musa, makanan nyang ipajoh lé aneuëk muda nyan daripada hasil hareuem. Bajée nyang isôk lé aneuëk muda nyan daripada hasil hareuem. Rumoh nyang iduek nyan daripada péng hareuem. Dan sesuatu nyang imiliki lé jih, trok makanan lam pruet nyang ipajoh lé jih mandum nyan, nyan daripada hasil hareuem. Maka han lôn teurimong doá jih, wahai Musa." Tahu Nabi Musa. Nyoe keuh jamaah-jamaah sekalian yang dirahmati oleh Allah. Geutanyoe putra nyang tapeubuet, putra nyang tapajoh inoe i donya, ingat beuteugah-teugah. Jak ho nyang tajak, peulaku peue nyang peulaku, tapi ingat, hak gob atra gob, hak tanyoe atra tanyoe. Nyang haleue tapajoh, nyang hareuem bék tapeutoe. Han ék tapeutanggung jaweueb singoh di hadapan Allah Taala. Karena rezeki nyang Allah bri keupada geutanyoe nyoe ka meudub mandum. Cuman heuet tanyoe sagai, keuinginan tanyoe sagai nyang hawa seolah-olah beuleu lom. Di saát kana nyoe hawa teuh beuna lom. Nyoe keuh keuinginan tanyoe uroe nyoe. Pakon? Wab tapeuturot heuet geutanyoe, wab tapeuturot keuinginan geutanyoe, maka roh teuk tapajoh atra-atra nyang hareuem. Nyan ban jamaah-jamaah sekalian yang dirahmati oleh Allah. Maka cuba lé geutanyoe banmandum tapeujiôh bacut-bacut, kiban cara bék roh tapeutoe droe deuh deungon makanan nyang hareuem. Meunyoe tapeutoe droe deungon makanan nyang hareuem, nyoe hana geuteurimong doá lé Allah Taala. Bahkan nyoe nan cit hana geuteurimong laju, bahkan yaitu lambat that. Lambat that padub doá bagi orang-orang yang selalu memakan harta haram.